Guys, ang akong cookery. Hello, Cook. Good morning. Good morning, Cook. Katawa, katawa. Hindi na mura. Katawa. Importante katawa. Hello, guys. Good morning, everyone. Katawa, guys. Katawa mo diha. Buntag pa, hala, katawa. Dili magmuro, dili mag-all. Pawala, maaro mawala ang stress. Katawa. Ni guys. Honey, fish tofu. Fish tofu. Honey, full vegetarian. Guys, full vegetarian ni guys. Kalabasa, beans, and malunggay. Full vegetarian. Walay subak. Lamas lang guys. Lamas lang. Mo na itong hatong guys. Ladlaw. Para nga, mga panta. Babas ko, kusog. Mga kahatag kusog ka ba may panglawas. Ano, bye-bye.